Miamano mwanchi umurigere rwegeta seni kya Ndizi TV nabwo bwansu bwo mu Gusingwe na ritkoria uri abere ritorereke gima nanene kwa bergo kwego kya asoko bwatya emirobiri yonsigeta seni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mu Gusii nigore ritkoria dimanne tariki 14 cyumutienyi o 11 omwaka na iwechi bibere na meronko ebere netatu na mangagen abere kago korekana imense ya Kenya ekerobono yaragire Ensa Eyemo yabon mugoroba cinga kingo kwariganire ngomanye nara yaya kubwatira nabasaki baito twabere to gusangirira korwase cinsinyo ao nago kwariganiria asenchera ere yobwikiranu koreneri tanganike gimati gatoranyore gatiari ngwariganiretie asenchera yobwenge yatoko obumongi no bakasobo ndori ko mosama ndiko mwaka aikera abanyene araberororo turarati mukatari babanyakenyoro abanyakenyoro ko betereri wako munganyo mongi no yomo asokore mepara nabayogota bwati amachiko yabagambi na ministry twamwire kuruwana no burerobo tunyara ko bokei imeye county yetu ya Kisii serikali ya county ya Kisii kwenekyo kweroberere kuruwana oburwere bwesukari. And of course, the people-to-people engagement, especially the discussions on peace and security. Ensa ya Kenya kobekese iyo koiwana kobwatirana nense ya Romania so kwegenderia sechinsemo ao. Umwanchi umurigereria ya munanda mange ngo kwariganiye nkumanye asenchera ere yobwekirano asensemo ya Facebook na bagatonyaro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watonyaro wetra Ndizi TV News na bayigo nabako yasoma wetra se website yetu www.ndizitv.net yereto gendero kumanya kuna watka korwase chinsinyo chionsi Petro Mokeira nero ko ineki HB channel yogi tiago ikeire asensemo imanyeririo to kubwatirana nere Joshua Auta ereteriane Everline Osero ngo kwarigani obe go gusangana nche goika omwerio Amayia Ensa ya masenchera yobwekiranu nigo toko ya chaka senchera ya bene korwase county ya Kisii awase umuyega bwa matanga yoko moenia Ronald oyoko nyoro mokori mbere mase serikali ya county ya Kisii obako gokorekana ase egeti ya itierio yotoka imeye bunge ya bonchari county ya Kisii abarai ao bakora wano mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati egati ya ba MCA nigo baikirana ase umuyego yo erio kubwatoka engora yabo nigo baba okwanera egati ya makong au gati yabo okoboro koborendi ase ebunke ya bonchari asibo igo baba okwanera igoro yengana ya siasa na kugania obotoreri bwa siasa kwenekiwa ase serikali ye county ya Kisii omurike itonde mo Stephen nekirana sayo na gotwariganiriro rwatyo senchera yobwekirano Asomo yego yobo komwenyo yokabeiro mokore merimo ime county ya Kisii Donald Onsongo abamenya munabarai au bakora uno mugavana Simbarati nego baikirana korwe ngora na koremia mate asogwa kunekiranye kyo Married Josiah please. Onsongo was a great friend of mine ne familia ni kwen jumra abali go chankaga alitwanywero ngoli naenda bo yega alitwanywero ngoli ne family. Ningependa kuambia watoto wa engineer, please live your father's dream. Ile maneno ile ndoto baba yenu alikuwa nayo kwenu, fulfill that dream. Gati yabakwani baikirana mbatu mekari bagere go sanga mangana au arengeta magendro no bolendi obwarekanire go kea imebungi ya bonchari asama tukabwango iga igobono nkoboria barai barimo ikaranste birogo gaki bonchari ntwanya korora mangana ya iga bonchari ntwanya korora abantu bago itubakorwasi bakoru bago ikachikona gete bakwemetu nyagitari bare ase iga barai barimo re birogo gaki korega sia ino Echirie ekore ru proper funding bunanyakoe eagachwa abantu baito basoime baasegas. But I wish you well in your leadership. We are supporting you. Amangana insecurity, please follow up on it. Saving call insecurity ya kwanwa bonchalia ogega nabe attack digoro mwisoni Professor Benje agaba attack bakubuna mpaka chigiriri bayikanyomba kuba boli ndengaki security erane
Chinga checho siasa ya Kisii tatigirima soko bolia bono kwa rurwa soko igwana no kubwatira gati yaba MCA amuno mo governor Simbarati elio kwena na chinga kichinyororo cha magendero gwikirani gwa Kisii isaba barayi baito ba Gusii abaiga bale mutieito barayi ba minto ke ania mangana ke ania vitisho okolera abana inchiegasi biya mono sana aliye county ito ya Kisii ili na bengo chikwa echi cyari go cha mutwe e conductor to bwatene Eyemo kuruku governor lakini rende ese kwa yabona mwara barenga ndobata basprano ndobata barito na babezi abantu muratware kwa yego twara soprano yoka ngakerabe igo ne county ito na berego our governor inche muno mu MCA Oriana niko nyuma ya governor wetu Simbarati tagate mu bwatsi gonko mu bwatsia erinde na bande baito mu bwatsie erinde tutanyara kunyara magendero ase county ite ya Kisii. Your Excellency egento kende kyo moerio ekiagara ekyo moerio pi ekiagara naye gwanchire ngegasieto no oversight muna ntwa ba MCA bawo oto eribaga tokore egasieria ito ya oversight na tengo mheshimiwa mu wanjo mheshimiwa Mungu kalega mheshimiwa ngarote injo oko minyoga ko kwana matanga na ndons kura assembly yao kulia banda matanga tura kulia ba no baro roba yo tara na baro o mheshimiwa oyo mu wanja kolegas kakuanga ande ndati ko motelnoara ninche nkobo mu MCA ya kum Korande gaseyo eyingo nyakorande okoboria bono na sabara ibonsi gukanya chinkoro na kwenekyo kubwatira na gati ya serikali ene na monerie county elio korento botwereru borasira magenderero ko reporteria Ndizi TV korwa segeti gya itierio bogia kumu ward ebunge ya Bonchari eriatariane Ndemo Steven Miyamano murikeito Ndemo Stephen ase oroboti oroikirano togotikana nayo nigo omowaziri wa mangana yobocheno ase serikali ya county ya Kisii Ronald Nyakweba aberiga kubolia abantu kogendera wesoki eri konyora oborinkoria bwa maroire ye chingenjo gati yabo oburere weskari asa enekire bune serikali ya county ya Kisii nebegetemero biryo yoko enekia buna abadwaire ba marwaire ye sukari gati ya maroirande babere bagokonyeka omuroberi orabego gokorekana ase sub county chonsi imeye county ya Kisii ninga yakwa na ching ase egeti Kenya Trago imeye bunge ya Nyaribari chache chinga kichogo chengera ritkuri oburere bwesukari gose World Diabetes Day murikeito mamanye norboti urwasobwagare Kero mwaka ase chitariki 14 chomotenyi o 11 nigo ensengima ego chengera litukoli oboroire bwesukari ase ewadia ibeno imeya Nyaribari chache nigo emeroberi yo kolingoli wa amaroire akoleka ase getige chigosoli Kenya Trago abwase ababwatani buna chinyagitali cha Kisii Eye Hospital Oasis Hospital Amref amone nyagitali enene ya Kisii Teaching and Referral bakirana elio koldi chengera litukeli bakoragwa no muwaziri kurwa ase sector yobochenu imeye county ya Kisii asa kwanira igoro ye litukeliga ero asobwenge twaje kupima abantu oburere bwesukari because togosherekea World Diabetes Day oburere bwesukari bapime pressure arigererwa maiso bari baratoka babwate mejande iyo nyagitali mbarega mbabarigereri mbabadvice what they are supposed to do next anya bako bari fatu ko nyagitali baganyagitali gari nyagitali chindiro sije county chonse tubane level 4 nyagitili level 4 county chitu kia means sub county chitu kianda we have those hospitals and tubane ile kuna KTRH anya baganya gokonya ase those level 4 they will be referred back to KTRH the ministry twamuire kuruana no buroirobo tunyara ko bokei imeye county yetu ya Kisii korwa ase ekiombe kya Amref nigoba kwanira igoro yo mubaro bwa abantu banyalire kolingoliwa imeye county ya Kisii ase banekya buna abantu abange tibali komanya omochando bwo borwaire babwate ase basaba kolingoliwa kera engaki. So far we've been able to serve about 3 sub counties having served over 11,000 patients seen already. We are looking forward to do another 6 sub-counties to complete the 9 sub-counties in Kisii.
in the next year. We are also hoping to have more joint interventions with the county health management team, and that is why we are standing together with the leadership of the health management system, so that we are able to do more, cover more people per day. That we have in Kisii County and globally is majority of people don't know their risk, and that is why they come to the hospital when they are complicated and they have several complications. Currently, globally, we are having 84% of global deaths attributed to non-communicable diseases, among them cardiovascular diseases, diabetes, cancers, mental health, asthma, chronic obstructive respiratory diseases, and other injuries. Omuteneri w'enyagitali ya Kisii Teaching and Referral nigo atebire mbachekurwa obokonyi gochiase bali bonsi barachekonyora babwate oburwaire bw'esukali ase bayigo baenekebuna mbachikogenderera no moroberio oyo ase sub county chonsi ime county ya Kisii. Tungependa kuwahimiza watu wote kwamba ni vizuri hata yule ambaye anadhani hana ugonjwa wa kisukari aende hospitali apime sukari. Mashini peke yake iseme kama ana kisukari ama hana. Utapata shida, tutakuhimiza vile unafanya. Kama unahitaji madawa, utapewa ushauri. Kama unahitaji kuelezewa vile unakula, utapewa ushauri pia. Na tungehimiza wale ambao wako na ugonjwa wa kisukari wafuate maagizo ya daktari, wameze madawa na wakijikinge vizuri, ndio vile viungo muhimu visiweze kuathirika. Sisi county chons we are taking services closer to the people. Bana bandu beko kujajinya kitari. Bari bako kujajinya kitari bari bako bari fadi kuchiroro. Lakini this program twagira boniga negenderera sub county yetu chons kianda. Na abatangazire nga 20 mpaka 24 aribo kitabo nchari. Tokabwate program mune yorora ndewe takokororo. Abantu bako go treated for free. Goripota lya egetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi. Miamano marikaito Mildred Momanya se oroboti ororekanu kogenda se kaunti ya Nyamira nige serikali ye kaunti ya Nyamira kubwatrana nekiombe kimanyikante buna practical action litkuria rero baba gutwara chingwa na choko iwana kubwatrana ase kerenga yoko rigia emeremo wose yokonyora emabaga yemeremo ase abasae korengana na bwatani korwa ase kembe kioni go barengete konyora amabaga eribwo Eyemo wochiase abasae korwa ase chi kaunti anda asikire bateru nanigo baraje kubwaterana ne serikali ye kaunti ya Nyamira aso kubekesei yokoeneke buna basaye babere bagokonyeka anene wetera ase oburemi bwechingoko oburemi bwechingeni na boigo bwebimeri ao nigo muroberio bwo omuroberio yobago korawa no bwatani korwase ekyombekyo ya practical action yo manyekanite buna Philip Kabunde unatukumanywa no murike korwase kaunti ya Nyamira job monkey Buna enchera Eyemo yogosira obolimi nige kiombe gya practical action bakor egeikaro ni wizara yobolimi ase serikali ye kaunti ya Nyamira nababwachani ao ase sector eyo. Currently from the census of 2019 we have information that about 800,000 youths graduate every year from tertiary institutions, and out of that only 10 to 20% are absorbed by the government. The rest are languishing in poverty and looking for other sources of employment but they haven't gotten. Sekerenga ekenakyalenge kuliga chinchera kyo kuligelia abasaye amabaga yemeremo chiribu emia Eyemo asechi county kianda asekera county baratwale ekerenga kyo kuligelia abasaye chiribu 10 buika chiribu 12 emeremo. So with the project we are looking at how can we create decent jobs for our youth within these 9 counties. The project is funded by Mastercard Foundation and it's a 5-year project. This project intends to employ 100,000 youths in 9 counties as an alternative source of employment. Wetera obolimi bw'ekinyoni kigotugwanka asomono bw'ekenyamolero poultry obosimeki bw'ebimeri bikorosya amabuta asomono bw'ekenyamolero oil crops n'ekinyeni unatoba tokwererwa na Philip Kubende kurwa sekiombe gya practical action. Tomato, African leafy vegetables and oil crops. Under oil crops we are looking at crops like soybeans, groundnuts and simsim. So with the project we want to approach by using
the mentorship model. And this mentorship model is a peer-to-peer extension services. Igachama kungwa abalimi bagwetera noko kya kubolimo ogoteka kwebimelia ase chiro chingaki kya bwango noko boro ko bokolerwa abanyagitali betugo asomono bwekenyamolero veterinary services asebara chikoli gichinchira chokeania amakongu ayo Cover or limited number of extension service providers by the county and national government. So to fill this gap, we have to come in and initiate the peer-to-peer extension services. 2, the challenge that we have, another one, is access to market. Most of the youth produce, but they produce in small quantities because this is related to limited access to land. And they produce small quantities where they cannot attract big market actors. So with that, we have market actors in place who we are signing partnership agreement with. And once we have recruited this youth, they will develop a production calendar. So they know at a given point, time of the month, they will be producing this quantity. Ekirenga kende babwache nogosira abasubati ase obolemi. Project target will be 70% of the project participants or beneficiaries should be women. And we're looking at 30% as men. And out of that, bring in the aspect of gender inclusion and gender transformation. So today was the CASCOM, County Agriculture Sector Steering Committee. Once they give us a go-ahead, tomorrow we shall have a technical sensitization meeting, inception meeting, which will be there tomorrow. After that, on Thursday, we sign a partnership agreement with the CEC Agriculture in presence of the governor. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase kaunti ya Nyamira, Job Maangi. Miamana omorikeito Job Maangi asoroboti orurikiranu korwase kaunti ya Nyamira tokoirana se kaunti ya Kisii nigo abamenyi korwase nsemo ya Nyanchogochi eyo gotoka se sublocation ya Raganga babeire bawe sokya na kwemurunganiria kubwatkana negekore kyomungino yo mase chinseme chyo asereta Mary oyo gotebekana korema epara eye kogenda ase skuri ya Nyanchogochi pieji nabo igogosimeka chinsiaga ase ensemeyo Abanyakenya bo babwatire n'obororo banene nigo babetererwa komoseria omungino yo asinonya nabo baboririe serikali goswagati na kugayana enganeyo omurikeito Apolinari Sakama noroboti urwaso wikirano twamwete buna Abanyakenya robonsi muna twaboka bono mandi pare yari muri amatuka amange twaranga tigatunganya omungino yagenda sobo ase emyaka 15 amaikoirana tari boigo omongina oyo moniganyarire gakunganyigwa n'Abanyakenya banyachogochi eyo gotoka se sublocation ya Raganga maiga yo kolema epare eyo gochia se skuru yoboroso ya Nyachogochi PH na gosumeka chinsiaga ikiatobekire gaiga Abanyakenya tuensiga nepara yatuchandire epare ya connect kuru skuru ya Bonchari Miranga gocha Nyachogochi primary epare ya bere gotsumbwe ngakentambe omongino gorukunga Maria Nyanchoka obrega kolime pare ngakentambe sana weapa Abanyakenya tokoimuka twere mere pare na magoko elinda abana baito kusabana ba minto baetere pare yu oche sukuru because sukuru eito igebwata amacha amange epare nere kuba access kuba access web Abanyakenya nigo bamurangirie ero kwerera egento gekogera kolime para kolende amairaneri ye agechia Abanyakenya na koirera kumunganya kurwa sensemeyo Bono rende twalangire omongino oyi twamatiyo omongina inkiga kogero mepare liuka omongino galteinga na mwenda nande murusi orro nande enkoira nandeme bono Abanyakenya tuenspitoro na batureti baito bonsi etwimukani kuna Abanyakenya tuyire na maga bakabana batiga bono nde yunyino ne chae etwimukani tuensipi twabogori omongino oyo sobo ng'ang'e barabara ega Kanyabondo twamokoba iga tumoitio tomotebia endoro gakoreke bise tabi amane koyana na ingano nyamaega yabagambi gwesona ni eliko gayana engane yo nigo mongino yatari koigwa na kubwatia amachiko yabagambi abagambi batiro bagacharimo igatinena abakayeje nare bagacharimo nare bakayeje bono paka twakire gusinyunga na ibono nakitoko kirenge kanene kiagera abagambi ba mugambi irosinyire abachibu bakire tari koigwa abasabuchi bakire tari koigwa bono kikenyoro tari gototegerera bono rende gasinyire ntoko moirani Abanyakenyoro mbabete sano maena ise koirana nande bono bwangoiga
igo turabase kumwaka no nemete bono nigo bakobori omong'ino yanyareka gotigana nepare iyo ekiagera nonya tari bana boke gokonya korende n'abantu bonsi abana baito bakabugaria bagenda ari miranga n'aba miranga mbaro bagocha iga nyanchugu abakogenda in the way of antagonistic bono ekero tukulima no koboko na endo chusa lyo turubani erekera kogenda konyori kyobogotu ebanta bumbali barwite migondo kipare yi kabikwa nero tambuko kogenda busongo uchonyore kyobogotu twarosirisa bari tatu baka nande bona gatwara seti yo moiso igagete nanda akagenda karema gwikira bona bunango kwana igagade mitabe gite kinsiaga nanda akore mapakori babekene twara ruguru seti yo kwaye kuri moyo kuri kumwangi akarema gaki bando kiyaye bona kine kiye tugiye dusanga esa buno mutureti nasi mikingo kora bona abanyakenyoro barimo kabate bona bakomokoba togenda bere soba abitigero morembe nyanjugo gitogo boigo ningo baborira serikali gweswanania rekwenekia epare iyo terigosie kwa buya bwoka omong'ino oyo tigatigane epara abana baito baeta na abantu bagweta bagenda mugumo for a short shopping erinde omorembo baronere na kirakubuka na agweta abachukuru bae no bagweta ere tosinyesa gwetwa anda ruche tosinyesa gwetwa chikuino ne sukari gararuare chibasio bagatuka go chikuinga yagweta koiruka none Reporter ya Ndizi TV korwa se kenyero kyanya choko chiyo gotoka se sublocation ya Ragange bunge ya Kitutu Chache South erietariana na Apolinaris Akama Miamono murikeito Apolinaris Akama se orobot yorurukiranu enyombe ya moyo bonchoreria se ensemo ya itumbe nigo yabakego tagurwa kobwatkana nengana yoko musanana kwa mangana yoboremo kurengana banyene enyombe yo nigo babere bakorera sara babere bakonyora eyetane tichilingi emilioni Eyemo asenonya nabo bateru na nonye enyombe yo bakondisete nigo batairie enotice eri enyombe yo ebekego tagurwa nabono nigo barure okorera kwabo cyase serikali goswaga tina kugayana enganeyo murikeito Julikerubo noroboti orwasobwikiranu Eyemo asensemo itumbe mbirerere maiga yo konyora nyumba yabo eyo bakondista sobokorerwe biashara gotagurwa obutuko bogokira rero enyombe yo yange kone ibintu byestima nigabanya nabateba basirire ange ibintu bire irange milioni Eyemo rero ange jinsa ikobikieri mambia abona atwara umustuko monene ekero nanyora abasigari amo n'abantu bagoja gotagora egiosiki kiane gegokora mang'ana electronics kebwate value at about 1 million yare gitisa kianda gajuji ko bai komi tuigwete pa ono kurigereria taga twanya n'abasikari baitire para monyene nero enda to gutagura egiosiki kurusia bintu para abasikari bateneine Bono tuasi nyuna, iko wasakoraswa. Igo bono inko umnererwa, ndali ko tebugende yose ko senge ubaruende yose yo kontulanga. Etako chinga iko bole momo aigan kwa bande bole. Igo batagore te bagasanie bintu byana nyomba byose pi. Omwana oliyo bando kondise torro. Bakamasokeri bintu bakabeka isike binde bakaira chibesa bakoira. Etore no moichano monene. Kera to konyora nga to ko bodende ebine kubire koti. Kere bine bire koti tware gosabi warede ntuntu bwate mujana nyitwakachite kwa bande kogera twatemire koti gosabana nete itotitio yo obotebule muno bwaya yaborire Oigo ekikeirere nyombe yo gotagurwa no kungsanana kwenchera gatiyo umanya no bolemo no mogoli obolemo ase ekina kiabo kere koti kegotigara riswari asabanyane ase kiba gotagorerwa enyomba batairi enotice Boigo umugano yo otoira sensemo yo OCPD wenseme yo James Baraza kwigo gosena manyete egakorwa ekyo na inde nararia bwate igoro yekinekyo Tarehe 9 OCS wa Itumbe alipata orders kutoka Ogembo court ya kuprovide security kwa mlalamishi kuondoa provide security ili mlalamishe aweze kuondoa kipanda temporary structure ambayo ilikuwa imejengwa kwa pathway within Itumbe market.
OCS alienda aka-verify, no verification, akaona iko genuine, and then on 14th, leo iliweza kutolewa provide security, ni structure ikatolewa. Properties ilitolewa, mwenyewe alitoa jana, alitoa vitu zake jana, baada ya kuelewana na yule mlalamishi. So mwenye structure ambaye huyo amemrendisha, sasa aliweza kutoa vitu zake, walielewana, akatoa vitu zake, akabakisha refrigerator ambaye alisema itolewe vizuri kwa sababu imechomelewa. Akasema itolewe vizuri, ndio atakuja kuchukua pamoja na mabati. Hiyo order ilikuwa order ya OCS tu peke yake. Bono eyamateyo yanyare gusabe serikali nyare kubakonya kwenekyo bwene bwakorirwe na egitambukiro kimukirirwo. Yobane tugusabe serikali etokonye mangana ya manga koleki aere ekogera nturuchinga ntubwate muchando na buri mobwo. Reporter Ndizi TV koruitumbe Sameta sub county constituency ya Babasi Ndoke Julie Kerubo. Murigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere Eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. Mano mwanchi umurigere bona inarna kwariganirtie korene na mange ayoraj konyorana ndase nchira yobwekiranu chikoraga chinsa isatogendera kubwate mirobero yonsi ya Ndizi TV na buo bwansu bwo mugusi orione kya chibichanerio gichago ikeire nigakoro kwa Petra Mukeira asense moyi manyeririo nigo twagwatirana nere Joshua Auta eretriane Everline Osero.